Прынцып аднаго акна, пілотны праект, калі супрацоўнік мытні ажыццяўляе функцыі і пагранічнай службы, апрабавалі на аўтадарожным пункце пропуску Казловічы. Водителям большегрузных транспортных средств не нужно перемещаться от одной службы к другой. Все это происходит в одном месте. За 8 месяцев 2020 года сотрудниками Брестской таможни в пункте пропуска Козловичи оформлено свыше 360 тысяч транспортных средств и физических лиц, пересекающих границу. В задачи сотрудников таможни по выполнению отдельных функций пограничной службы входит проверка правил пребывания в Республику Беларусь, проверка правил пересечения границы гражданами, а также проверка правил транзитного проезда по территории Республики Беларусь. Амаль за 2 гады эксперыменту праект даказаў сваю жыццяздольнасць. Пры гэтым не паўплываў на асноўную работу супрацоўнікаў мытні, стаяць на варце эканамічных інтарэсаў краіны. Успевают ли сотрудники таможни делать свою основную работу? Свои функции? Да, успевают, то есть и согласно вот графика, согласно распределению по рабочим местам, то есть у каждого сотрудника непосредственно по каналам, и все в порядке. Сначала таможенный контроль проходит, потом пограничный контроль. Сярэдні час, які затрачваецца на ажыццяўленне праверкі дакументаў адной фізічнай асобы, складае адну мінуту. І гэтае новаўвядзенне пазітыўна ацэньваюць і самі перавозчыкі. Я думаю, хорошо. Быстро дело идет, быстрее. Как бы, ну, нормально. Все хорошо работает быстро, оперативно, как бы. Быстрее на одном месте оформился и пошел дальше. Удобно. За час эксперыменту супрацоўнікамі мытні выяўлена 167 парушэнняў, якія тычацца правіл перасячэння дзяржаўнай мяжы і знаходжання на тэрыторыі Беларусі замежных перавозчыкаў. Юрый Печур, Аляксандр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».